Hola a toos y toes, soi Shiro Ichigo y güei vamos falar del videoxuegu Fortnite. El Fortnite ye ún de los xuegos más xugaos actualmente a nivel mundial, pero a lo meyor nun sabéis de dónde salió esti xuegu. Realmente esti xuegu desendólcase nuna Game Jam en 2011, pero nun ye hasta 2017 cuando finalmente se llanza, orixinalmente como una venta anticipada de pago. La realidá ye que'l llanzamientu nun foi mui exitosu, fue un llanzamientu realmente normalucu. Al empar que se llanzó el Fortnite, salió un videoxuegu esclusivu de plataformes de Microsoft, que fue el PlayerUnknown's Battleground, que foi un auténticu éxitu. Los desarrolladores del Fortnite vieron que'l mou de xuegu del PlayerUnknown's, que ye el Battle Royale, que consiste nun xuegu de supervivencia donde gana l'últimu xugador que queda en pie, yera un mou de xuegu que se podía meter perfectamente nel Fortnite. Entós, lo que ficieron foi desarrollar el Fortnite Battle Royale mediante un sistema de microtransacciones. Y foi realmente un éxitu a nivel mundial inmediatu. Con estes microtransacciones non solo puedes acceder a esti mou, sino que tamién puedes comprar oxetos y aspectos esclusivos. En les primeres selmanes d'esti mou, el Fortnite pasó a tener más de 10 millones de xugadores a nivel mundial. Y actualmente tamos falando d'una cifra de más de 200 millones d'usuarios rexistraos en el xuegu. Ye un xuegu que, obviamente, ya ta profesionalizáu y nel que hai xugadores profesionales. El xuegu más streameáu nestos momentos tamién ye el Fortnite, y hai torneos con premios realmente millonarios. Y poco más que contavos del Fortnite. Recomiéndovos probalo a ver si vos gusta, aunque tengo que dicir que de los xuegos online nun ye, sin nenguna duda, nun ye de los míos favoritos, pero la verdá que ye un xuegu bastante entreteníu y en el que podéis encontrar a muchos collacios y collacies xugando. Y hasta aquí el programa de güei. Vémonos nel siguiente programa de Cosplay Presta.